Assalamualaikum teman-teman. Teman-teman, ayo kita main mobil-mobilan yuk. Aku lagi main mobil-mobilan nih. Ini namanya mobil sampah. Tapi bak sampahnya entah ada di mana. Aku lupa meletakkannya teman-teman. Aku main mobil-mobilan bak sampah. Terus petugas sampahnya ternyata Batman tanpa kepala teman-teman. Kepala Batman-nya entah ada di mana. Aku lupa. Hihihihi. Ternyata datang mobil-mobilan ekskavator datang mengganggu. Aku sedang asik membersihkan sampah. Terus jadinya sampah-sampah yang sudah aku kumpulkan berantakan lagi deh. Tapi aku tidak patah semangat untuk membersihkan sampah-sampah ini. Walaupun mobil-mobilan ekskavatornya selalu mengintai dan mengganggu. Tapi lama-lama aku kesal teman-teman. Mobil-mobilan ekskavator ini tidak mau pergi. Aduh, ya udahlah. Ayo sini mobil-mobilan ekskavator. Ayo kita main tabrak-tabrakan saja yuk. Siapa yang kuat? Hihihi. Akhirnya teman-teman, aku menang. Yeay! Aku berhasil mengalahkan mobil-mobilan ekskavator ini. Dan aku berhasil merebutnya. Sekarang mobil-mobilan ekskavator ini jadi milikku. Hai! Setelah mobil-mobilan bak sampah dan mobil-mobilan ekskavator jadi milikku, tiba-tiba si petugas sampahnya, si Batman tanpa kepala, dirasuki genderuwo teman-teman. Aduh, jadi seram teman-teman. Aku diganggu terus sama Batman tanpa kepala ini teman-teman. Tapi aku harus melawan. Aku tidak boleh takut. Lagian Batman-nya tanpa kepala juga kok. Dia tidak bakalan bisa menggigit aku, teman-teman. Tuh kan, teman-teman. Ternyata aku bisa mengalahkan Batman tanpa kepala ini. Dia kabur, teman-teman.